Pamiarsa, ngranjing sasih panes warsané mangkin, kawéntenan toya ring sawatara embung ring Kabupatén Karangasem sayan telas. Kahanan inucap kapatutang olih Kepala Bidang Pengairan Dinas Pekerjaan Umum Penataan Ruang Karangasem, I Madé Wiguna, ring galahé lintang. Wiguna maosang wénten tetiga embung kawéntenan toyannyané sayan ngedikang, inggih punika ring Embung Pasar Agung Sebudi, Embung Kedampal miwah Embung Munting. Toyannyané sampun akedik sané ngawinang nénten sida kalimbakang majeng pabuat serahina kramané. Ring Karangasem kauningin wénten 17 embung sané wedar ring makasami kecamatan, inggih punika Embung Gunung Agung, Embung Telung Buana, Embung Badeg Dukuh, Embung Nangka, Embung Yéh Kori, Embung Untalan, Embung Tanah Aron, Embung Datah 1, Embung Datah 2, Embung Dukuh, Embung Batu Ringgit, Embung Batu Dawa 1, Embung Munting, Embung Batu Dawa 2, Embung Besakih, Embung Seraya Timur, Embung Bukit. Kapasitas toya ring embung inucap mabina-binayan, rumasuk kawéntenan toya sané matampung irika matiosan, sané ngawinang nénten sida kapastikang kawéntenan toya inucap sida nagingin pabuat krama antuk galah sané nénten janten. Santukan rauhé mangkin wénten embung sané sampun telas kawéntenan toyannyané. Wénten taler sané wantah sida nagingin kantos abulan, 2 bulan miwah 4 bulan. Eka Parananda, Bali Post.